nangli ning kematha pensi nangli sok chijor chijor, longle chijor chijor, ahut atangka ensi nangli kekat damlo pulote, lahai tangka nangli kosonlo chitupo? Neli ke kechituji ata nahok ta avarsai avedetlo, laso anarji keding kedun ta non ta pi thekthelo, ansi ta vangpaklo. Vangpaklo. Anke suri phokep throkkep ta susedetlo kele, anke neli abangke kamatha isung ong. Non kamatha isung ong ne mahang ta iklaplo. Ana medal kevan, la-an certificate kevan, nangliphan Assam Sorkar mate Council pen kopine ason bak akerap dolo ma honorarium? Avelang, pini arnisi ke. Majok ta kerap avelang. Neliphan ta pine ason bak nangrap asonte pusi neli ning matha, dor kom 400, 500 ason keng-op si kat-idun arelo. Mane labangke keng-op asap ador isu pu tamu pen Medical College along Joydeep Dey nangnampilo hadak. No, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live pen hedi, non mane nelitum kedo abangke ladak abangke Dillai havar mate Dong Thevang mate ladak Kramsa Rong Amekar akehai Chandra Singh Teron alangli achor, alangli aning kachethenei mate itum Karbi Anglong arat apharman keklem kedam kachepaduk nei abangpi alangli ta inutlo, alangli ke ilitum 40 plus lapen 50 plus category along national lapen international level along marathon along tin, India det along Goa pen chenglok, Dehradun, Kerala, New Delhi pen chenglok, penang an adim kedun pen ilitum akhei aphan nongme kevan lapen Assam State aphan nongme kevan lapen Karbi Anglong district apharman nongme kevan lapen ilitum akhei aphan nongme kevan abangpi lo. Lasi lason arta ke ilitum penang an, alangli son son arta ke ilitum 40, 50 plus arta ke penang an atum ke amoi keso, penang an atum ke diabetes akeso, penang an atum ke blood pressure akeso, ason ason akeso, aso keso pen chenglok, kethur un-e, kedam un-e. Sitame alangli ke nokbepi binong lo, Rongpharpi Rongbe ateng lo alangli ke. Kekat ahin abangke thong ateng lo alangli ke. So-arlo pusitame. Lasi, laso kekat kangtang ajoine alangli penang an adim la neli along kedo lahai certificate ke kalanglo, lahai certificate an ke langtha. Lake ha kecheng first lapen second Assam State Master Game kepathu 2021 pensi alangli chepatirpi dolo, lahai a-medal do-an di, lahai ke Tawang along kedun a-medal do-an lo, lahai Tawang lo. La me medal ta kadokave pen 500 ta sose a-medal dolo ladak. Ladak gold medal dolo, silver medal dolo, bronze medal dolo. Lapen Tawang along punon, Shillong along punon, Meghalaya along punon, la Goa along punon, Dehradun punon, Delhi along punon, along tin along kekat kachepaduk dun pen first, second lapen ahut pen ke third, ahut pen ke fourth, fifth position kelong chepalong dun abangpi lo. Tangte aphrangsi neli alangliphan Karbi apoho pen archo pon ingtung. Thangnat ta vanpi mo ave sitame alangliphan nelitum Karbi aman kethenei, Karbi apoho ke, poho pensi alangliphan archo ponlo. Tangte hini, ilitum la ha suri ni ra nangli ke 1995 pen. 1993. Oh, 1993 pen kechenglo pulote Halaso ningkan pen ilitum damthu lonang pen konatsi nangli kekat dam ma lapen jasemet abangke nangli komat hem si kele ma, nangli sarpi sarbura amen, nangli rong binong amen. La nangli school konatsi kedun cheng ma, la nangchethan dun hingno, itum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan le langnon. To ante pini dak alangli kevang neli along kevang pen lam mithithi nangkarju pen ning che kena arong piklo, lasi non neli ta kedun nanama alam chethan ikpo pulo. Neli first ke Nangli rong, nangli mahang athe. Oh, neli rong amen ke Amlukhi, Amlukhi Komla Bagan pu. Lapen neli sarbura amen ke Men Terang pu. Neli sarpi amen ke Kare Hansepi. Pen hadak ta neli korte bangpho do. Pen neli chikle bangphli, bang sirkep. Wow. Te sarpi sarbura amen? Sarpi amen ke Kare Hansepi. Te nangli schooling ke nangpen? Neli Amlukhi dunlo, LP school. Amlukhi LP school dunlo, dun pen amat hala master abang. Asap o ekdom rong aso mati master ta rong hoi hoi mat. Kam chiklem aja dunpo mat vangpo nangme-ir mat. Alom o dun hoilo dak an. Dun hoi mat vanglo ma o neke dak thekthelo ne men ta chitok thelo pu mat. Dak Dillai ne korte hem Joysing Timung hem si ako LP school nangchidunthu. Dillai Govt kene alongsi nangdunthulo. Nang pen daksi do, daksi dun dun pen dak Dillai High School an chepale dunlo. Dillai High School along chepale dun amat ko dak ta nai nangdenglo ma ko ho dak kene Manja ko dunthu dak hem ketibok ma ko ho dak chidunthuji damjilo. Manja School si dunthu. Dillai School ahut pensi nangli ke komantu pensi chechinilo nangli keng pupu ar-e ar-evi ta ekdom lusai ason ingplong un mate ingkat un mate lakledet komantusi nangli chechinilo? Mane la school apor hu abangke dak ho la Manja school pen dak kene police, army aphi along kadunlo. Master atum kadun nangne nangke bi-ong lang pu. Ta kroikre, ih, neke kadun pu dun nangne ti pu kroikre. Dun bor-idet amat lata second longloklo. Ako lapen ho Dongka along KSA atum dak festival do hadaksi kadunlo. Wah. 1993 aningkan ahut ke. Oh. Dak pen ho dak dunphitlo. Wah. An abangke neli ta khela abangke hoso ke chirungre der apot ingtonkoklo. Mane school ahut ta la 15 August, 26 January ahut khela ason ta kaita longdunlo. Khela pote hoso ta ining arongpik seta lapu dun nang hadak dun nang lason nangkeja pon abangke avedetlo. Amatsi ingtonkoklo. Anpen aphi lapen det penke neli ta ako dak Teron hem nangledun thuroklo. Oh. Dillai ako nangchele thuroklo. Oi. School aphrang dun school hem adung along chele thuroklo. Kosonsi ante neli aphan chetongloklo? Mane aphrang ta school dun, mane nelitum ke arta abang chimilai le, neli ke LP school ridun ahut abangke matric pass lo. Oh. Neli ke class 3 hula. Oh. Hoso pen aning kehang non la class 10 anlo. Oh. Class 10 anlo, anke neli ta class 10 an ke porikha pidun chotlo, matric tokonde. Oi. Amat iri buplo. Oh, amat Teron hem vangjuilo. Teron hem vangjuilo. Oh. Pe alang Teron asor dong nang-arju cheng ma nangli tong nangli ning hang? Kali, Teron asor si ang chenang alam ai kroikre labang nanghung-o amatsi dun nangkok. Nangli ke la-an kat kangtang un pute kat un-edetlo he? Kali, kat kedetlo, so ke kat un-edet lang ke. Oh. Aphi konat pensi nangli ante full ke lapuson kechepatedun ta iphan e-ok apran punon, nongme longdun thekji laho, komantu pensi nangli ke mathalo professionally? Labang ke 2021 aningkan Master Game dak Susen Lekthe pu dak nanghumri vanglo. O son master atum mama khela ning hang do to, mama dunji ma, dak malom do ma pu nangbisarlo. Neli ke neli bang ave. Amat dak inut dak nelitum arong sarpimar bang thankanglo, amat neli themsor bang thanlo amat. Aphi lasi amat, oh, neke khela pote ne ning hangpiklo neke dun pu. Oh. Anke Diphu Master Game biphitlo. Acha. Amat biphit lo anke dak chepate dunlo amat anke gold medal duita longloklo. Oh. Hala ekta abang ke ajak kethi abang longde, dal ajak keding abang si longlo. Oh. 10,000 pen 5,000 abang si longlo. Oh, oh, oh. Hala 100 abang longde dal. Oh. Laso ahut ke osomar do-etlo ma? Oh, dolo, osomar dolo. Oh. Theroi lo. Te nangtum osomar Serjang abang ko-an? Ne ke bang throksi. Oh. Aso arlo bang throk. Pen sopinso inut. Aklengsi amen ke Rilang pulo. Oh, pa ya. Pen aso adun amen ke 2 number abang ke Klimso pulo. Okay. Pen aso adun Milur. Oh. Ako aso adun abang ke Joha pen Jorlang pulo. Oh, pa ya. Ako aso adun abang ke Lutun. Ako aso adun abang ke Longsang pulo. Bang throksi. Oh. Oso cherop ta do meng de? Do, osomar cherop do, Joha pen Jorlang pu. Ante latum ke ko-an angdeng lo charli osomar atum ke? Non ke degree angdeng kejut lo bo. Oh. Te nangli nangchedun ma, kekat pini? Oh, inut abang nangchedun. Apo ta art mati, artist mati. Amat la Jorlang pu abang ke art ta chepate dun longlo. Lammet amei along ta. Longdunlo first. Oh, acha, acha. Pen la inut abang la akleng abang osomar cherop akleng abang lake Borkhela nahok dunpiklo. Oh. Ho Dibrugarh, Tinsukia, pen pu nam yang anta dunlaplo. Labang khela aning ha. Ante ne nangliphan konatsi masi nangliphan nangkerung ponlo, nangkeja ponlo. Jasemet akhelo, Diphu pu abang ke tom, Diphu Master Game ke nangli menasi cherung ponlo, sitame non ason son, ha Goa, Uttar Pradesh ta ho, ha Bangalore ta ho, ha Delhi pu koson lo ante nangli? Alam abang ke dak Master Game along khela dunpo, la jongsi chepalong dun pini dak pen ako selection dodo, mama la kedunji po anke lake Pukhila Baido pen Dhonsing Rongpi aphan lo kethe. Itum aphan nangkeja pon abang lo, acha, secretary lo. Lasi nangponpo dunpo. Te poisa pini ke inje khorot si kai sita mayok ta nangpi abang ave. Oh. Hadak kecho kejun punoi, kedo kedam punoi, flight ticket ni, train ticket ni, sob ta inije lo. Nang sajung krok ta inije lo. Muthe ining kehang apot chot. Ning kehang. Konat lo nangli kedun, akhelo kedun cheng ke? Akhelo kedun cheng ke Kerala. Kerala. Ako dak Assam angbong pulote Dibrugarh dunlo. Titabar dunlo. Okay. Guwahati dunlo, laso dak anke dunlo he. Ta akhelo abang ke first kedun cheng ke Kerala. Kerala. Okay, laso ke? Kerala det te UP. Oh, UP dunlo? UP dunlo. Oh, okay. Pen UP det te Goa. Goa dunlo? Goa ta dunlo. Okay. Anpen Hyderabad dunlo. Oh. Lan lo dun. Ante la Master Game along Nepal la dun? Nepal la dunlo. Bo, Nepal along pilo longdun ya? La ta neli ke la running anchot ke, marathon la running lo he. Oh. Lasi chepalong. Kaprek ke pathudunde ma nang? Neli pathudunde. La kekat ma kekat? Anpen ho Shillong chepalonglo second. Lata anpen Tawang abang ke lata 42 kilometer alongsi third chepalonglo. Ini ta la arta arta do he, arta arta alongsi kadunlo sita neli abang ke. Hala open alongsi long thuronglo. Oi. Open along abangsi palongloklo. Amat longlo suring kora pho abang nangpilo. Oh. Pen nansi la Langvoku along ta 21 ke hadak kecho a-plate along pen nangkekat ke pu up down la 21 lo. Lata second lo, open alongsi longlo. Oh, open pote lake riso ejang. Oh, latum along lo. Oh, latum along pahai thor. Oh, pahai lo. Damtang an. Te la khelo kekatdun ke koson lo, lak lili ma, mane ke phere ri ma? Phere, phere. Mane bang akhei bang atum ke unpikpik mati. Chetong pikpik khan na ne a-district pen he. Do, oh, sita koson ne Kerala along ke inut Darjeeling arloso ingtangpik sita neli arta pen hala bang asau ke ne chet lisi le koson de lita chotorok he. Hala ta ingtangpik. Sita neli ke dak first si chepalong laplo. First si palong laplo, amat lata churu nai. Hala Diphu Medicare along Joydeep Dey pu amonit nephan lasi dak an nangpachu-amlo, ho five star along nangponsi nangpachu-amlo pusi an amonit kelang an kebi le kosonsi 10,000 along kekatdun la first chepalong theklo ma pu. Oh. 10,000 longlo. Neli ke akaprek a-event ke ende lak, running longloksi 10,000, 5,000, 1,500 longsi anta lo, non anta lang. Ansi dak Hanjanglangso ta lalang. 5000 si chepalonglo hemi atum along ta. Oh. Ante la khelo Goa ke ante? Goa ta lasonlo. Lason neli ke la. Goa ke pi pen lo kedam? Goa ke flight pensi kedam. Oh. Flight ke chethap long cheng aningkan mentu lo? Kerala. Kerala. Phere re ma? Phere re. Solo hem sor atum a-reaction ke? Osomar atum aning arong? Oh, osomar atum ta aning arong. Neli hem asor, neli hem asor nang support pik ke, neliphan ke. Adap Alangli si nangdundun ma? Oh, adap ta nangdundun. Ebeng an poholo ke kathekthe dem mati. Acha. First go neli pong ke neli ke ho, dak pen na, ho Dillai Bojar an katpo. Ako dak pen ako ho zero pen kalite hidi pen ta ninvetlo. Anke bang adung arloso ta dinte bang o bhaiya pusi parok atum ta nangputhuro. Oi. Somja. Ne abang bihek ma half pant ilo long hala keng-op chithon ayat mate. Non malom Garleng atum ke achu chepading bang ta do mati. Pusi bi bonchek iti mati. Oh, ma pinso tingkok. Pinso theng tingkok ati. Oh, bhaiya. Bhaiya. Ansi Langvoku along kekat asonlo. Oh. Oko, Langvoku along kekat bi ma, kalang. Ne ta nanglangji de pu nanglangnoi pu. Ata. Yeah. Ar pinso si nangting bo. Yeah. Ante la UP along kosonlo? UP along abang ke ladak first ta lason thakthak lo, 10,000, 5,000, 1,500 lo. Amat hala 5,000 abang pakatlo. Uttar Pradesh amonit asarpimar abang ke. Ne itip round isi ne liplot amat labang ke ne anke aphi dokoklo bo. Anke hala abang pilo chomatha nang ke second ne first ho. Dak chibong jengjeng la. Ta ne majok nangthek prong mati ne si first lo. Baido to an, Pokhila baido to an ta do majok adu kadokave ta. Amat anke 10,000 abang katlo anke ekdom keprap alang mo. Aphi abang nephan nangkehai pin anke. Ladak abang ke ladak laso amonit atum abang ke nephan so. Ante kosonlo la Sohra along international kekatdun kosonlo? Nana pen lo kado ke? Sohra he. Dak Sohra ke dak kini along pen ladak ilong pumyong. Ebeng an Shillong along. International kekatdun ahut ke nana kaprek a-country na do? Dolo, nohok pen ta dolaplo. Lake, ini ke lake half marathon mati. Chetong pikpiklo lake. Ante Nepal kekatdun ke kosonlo nangli? Nepal abang ke hala Modon Rongpi si nangpon. Nata ove kimi, ove kor, ove kimi atum 15 atum banghini. Anpen itum ko-an lo bang phli, bang pho, bang pho vet kedun, chepatedun. Ante la-an khelo kekat kat non son 25 kilometer son son ke lamso kali. Di, pulote laso kekat ke, laso stamina, laso jakong, konat pen kachelong? Kalilo neli ke adap vang katver pulo. Oh. Adap vanglo neli ke. To dap ta katlo, tumi ta katlo. Mismelo. Damlo. Aru pini ke, pini asabo ke ne ongho pote, Dillai Bojar pen up down po zero pen. Oh. Zero pen sangkok pako pini ke ho Hidipi an dam pote Hidipi pen Dillai Bojar up down. Ingnar pini ave bo? Ave. Dang along ke phere thai ave. Phere thai ave. Nang ke hem ta ali rai doren mati. Ante la kekat ap, keng-op pini ke ante kosonlo la marathon kekat aphan ne special keng-op mokha do nangji lahai chenam long? Isa ne ke. Ador kom pharo phli, pharo pho. Son keng-op si kat-idun arelo. Mane labang ke keng-op asap ador isu pu tamu pen Medical College along Joydeep Dey nangnampilo, hadak Kerala kedun pen nanglerok. Hadak ta poisa ta suri pho nangpi. Bo. Anpen hadak an nangpachodun ta bangkok ane a hostel, kene five star. Hotel, five star a hotel si nangpachodamlo. Kopi ma kechoji anta sop neli ke ne ta rong aso pu chini mat sop nangtiyar pilap nangpacholoklo, pule chonoi de, pule donoi de. Hadak asor atum, hadak hotel atum ke nanglang pronglo, neliphan si kopi amonit ra kelang no si pile. Konat pensi kevan ma pu lasonlo bon. Amat than he, sar abang than. Amat poisa ta suri pho. Ako nanglerok ta keng-op nang order pilo. Kini bon suri phli ne do bon keng-op. Lapen nang an kat-ilo. Kat-ilo anong ke ave. Anke ako chinam thulo 500 apot. Ante ni, nangli la-an a-medal jo, la-an a-medal kelong ke-ong, dei, la-an a-certificate kelong ke-ong. Pulote nangli ke Assam State ke represent lo, Assam State aphan chot kailo, Karbi Anglong aphan ta lo. Karbi Anglong ta ilitum District Council dolo, Autonomous Council ta dolo ilitum. Dei, pulote Assam ta state lo, pulote state along la-an ajakong do, dei, sports person atum aphan ke non ke kirung ponlok, asakori kipi pen chenglok. Pulote nangli la-an a-medal kevan, la-an certificate kevan, nangliphan Assam Sorkar mate Council pen kopine ason bak akerap dolo ma honorarium? Avelang, pini arnisi ke. Majok ta kerap avelang. Neliphan ta pine ason bak nangrap asonte pusi neli ning mathalo neli. Athema nelitum karjulong non ason son nangli Goa kedam, ei Kerala kedam pulote non ason son pen nangli thanlo, nangja ke nangja ponpo, sitame kedam kevang ta mena, kecho kejun ta mena pulote. Non nangli lam karjulong arnisi ta nangli tangka interest pen ke-en, hut pen ke-en atangka, self help group atum pen ke-en atangka, nang nangkechehang rong asor vangpak vangpak. Pulote nangli hala thengpi thengphang ta nangli Sigun arong do, ko-an arong de, bari arlo dei. Ta lahai ta me nangtum ke B system si chojorlo, jasemet ke mo arni si arleng kethe atum nangrap unji mene, mate council pen, mate state government pen mo nangrapji mene pu ake nangli ning kematha pensi nangli sok chejor chejor, longle chejor chejor, hut atangka ensi nangli kekat damlo pulote, lahai tangka nangli kosonlo chitupo? Neli ke kechituji ata nahok ta varsai avedetlo, lasi anarji keding kedun ta non ta pi thekthelo, arnisi ta vangpaklo. Vangpaklo. Anke suri phokep throkkep ta susedetlo kele, anke neli abang ke kamatha isung ong. Non kamatha isung ong nemahang ta iklaplo. Lapen ma chipi. Bang ke group vangpak therak melong ke. Bang ke thekser, kekat thekserlo Karbi akhei aphan, state aphan nongme kevanpo alam avedetlo he, tangka endetlo. Ako bang ke lahai kedun ke tangka long-o ta bhak tong nangtinkok ti. Tangka nahok asi kai isi ta longle mati lahai ke ya. La marathon dun long seta chepahai dun te la ta long ta saveji. Piring chipi dorde. Ahok lo ilitum akhei ke, kedo akhei kali, pen kethek-o akhei ta kali, ilitum ke non si me kephrang sports ahin punon, non nelitum pherangke ahin punon. Ta monit atum kematha abang ke pherangke ta tangka do-oji mate sports atum ta an akhelo kedun la-an a-medal kevan ke tangka do-oji, longdun-oji pusi matha sitame lason kali reality abang ke. Lahai ahormu abang ke ilitum physically kechepaduk non. Sa nelitum ta lason kali, nelitum ta dei pherangke atum ta nelitum ta, keparlam le, gari motor ajangthu chethai mo veve, nelitum ta ahut pen ke bang alongsi chohang chohangsi nelitum na nahok sitame dun nangnang. Ta lason athaksi ani atum ta lason lo sports atum sitame non alangli master game pathudun, ha Delhi rongsopi, ha Mumbai, ha Guwahati kedun sitame amena tangka pen loksi kedunlo. Sitame alangliphan ta jo council pen ta pini arni raplok puta avelo. Lapen actually kepu parlam le alangliphan sonson ke nane peon ba kopine fourth grade pu sitame alangliphan isi honorarium pipon nangji pulo. Athema alangliphan ke Assam state pen ta thangta avelang, pen council pen ta thangta avelang. Lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame choningrilo. Ani aphan, alangli sitame ilitum akhei aphansi nangchepadukpilo, ilitum state aphansi nangchepadukpilo, ilitum Karbi Anglong apharmansi nangchepadukpilo. La-an a-medal nangvanpidet ilitum akhei aphan, athema Goa along sonson komatsi kelonglo pulote, non phong a master game ke komatsi kelong, first komatsi kelonglo pulote, master game along pulote, ilitum Karbipi, anokbipi alangli jo, alanglisi kelongdunlo, hadak amen amun dodunlo, record, official record dodunlo, hala medal chodengdunlo, anong-e certificate chodengdunlo. Sitame chodengdun nak van nak asonsi non abang ke cheplanglo, athema alangli ke non ke hem vanglo, ke arnivang daily kopima kereng nangji, hor chodangpo, hor chodang chotchot, hajira dun chotchot si ako hem osomar atum aphan school lo pacharlilo, ahem arit chelanglo, lasonsi alangli nangmandetlo. Pulote lahai a certificate, lahai a medal kopi alilo ante? Komat aphanlo keklempi ke ante? Lasi ilitum ta, ilitum council ta ajakong do, kipidetji ajakong do apot, alangliphan hem le rap un-e pusitame alangliphan asosa sakori ke alangliphan honorarium ahin pen pipajir asonte meparji pusi nelitum ta mathaponlo pen choningriponlo. Oni nangli pilo puji Assam State Government aphan pen Council aphan, athema nangli ke Assam State aphansi la-an certificate kevanpilo. Ha Goa, ha Delhi, ha Mumbai, international level along, ha Nepal anta nangli chipatedunlo. Pulote la-an medal kevanpi pen nangli kopilo puji? Neli ta Assam aphanlo amahang paklarlo, Karbi Anglong aphan ta paklarlo. Ko-an ne chipatedun pen jakong pen, ko-an lo ne ne chipatedun, lasi neliphan ta nangrap asonte pulo, pini aso asa pijon tame nangpiplok asonte ning arong parji pulo. Ita. Lasi an ne ta medal vanpilo, anong me arleng ithi atum aphan ta, CEM, EM atum aphan ta an anong pajumi pilo. Lasi nephan ta ason akthaksi ne mahang nangpaklarji ma pu jalo. Neliphan ta. Lalo, ale athema ilitum akai, monit akai ke, non akai ke hako ason kali, non ke 100 kili dun ta sungpik an, non ke 50, 60 nangklelo pulote ason ason abemar ajar dopo. Anke monit akai thihek, non akai ke. Lasi alangli sitame 50 plus lo pulote ko-ansi alangli ta keklempo ilitum akhei aphan dei. Lasi non alangli ilitum, alangliphan non ke ilitum ta man pen chipipon nangji apor nanglelo. Pulote mentusi alangliphan chipipo. Alangli reng-et ahut jongsi ilitum ta rapdun thekthe pulote council ke kopi aphansi kedolo, kopi aphansi ilitum akhei kedo alelo dei. Lasi alangliphan ilitum reng-et ahutsi alangliphan archupon nangpo, man chipipon nangpo, kopima kedo alangliphan pipajir nangpo lalo. Lasi kejutsi hini nangliphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ning chingduklo, pen kaike mata nangliphan choropon verji. Lapen nangli la-an ilitum Karbi akhei aphan la-an amedal ha Bombay, ha Delhi, ha Nepal, pirthe adet nangli juidamdet pen la-an amedal kevanpi thek, la-an acertificate kevanpi thek pen Karbi amen halaso state along nangli Karbi amen ketok kepaklang pidam thek pen labangso kechengsi nong-e kevanpi thek apot nangliphan suri suri kardom pajirsi, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira labangso jai meng tonikom. Hem nangkahurung thek, nephan lam ason son nangkarju thek, nephan aphrang paprangdun thekji aphan neliphan si neli ta Karbi Anglong Live aphan neli ning aklong pen kardom piklo. Tangte kardom.